Ya wayir, ya Hewsê Qizilbelî, Hewsê Qizilbel vat, vat, en peynîye de ma ameyme Qizilbel. Qizilbel bağlîyê Qirdim yo, dewa Pilemorî ya, Pilemorîye ser o say bena. Pilemorîye ra na het de en dewa peyêne Qirdim o, na het de kî îşte mezra Qizilbelî ya. Verê mi de pêna koy de Feme esta, Feme bağlîyê Yedîsu Çerme Bîngolî ya. Ora dot Qirdim asto, bağlîyê Pilemorî yo. Îtka dewr, ne Kuresanê Qazîyanê, îtka Hewsê Dewrê Silêmanî asto, Qizilbel, veng, zano hora venga Heqî do, cem cemat de, perda Qizilbelî, farqlî ya, ortê Kurosî de, cem cematê nînû, rozê Xizir de, cemê nînû, her kes zano îtka cemê dînû farqlî yo, aye vano. Hawt çêyî, mezra, pêro mordemê jumînî yê, tayîne bar kerdo şîyê, nê ke Tozluca der ê, nê ke şîyê Pelegoze, nê ke Tekman de, çê Alîyê Mustafayî, hetê Vartoy de, Sey Mahmud Xan, Çayirlîye de, çê Bava Borî, pêro na Qizilbel ra bîyê vila şîyê. Hewsê Qizilbel ra îtka ra bîyê vila şîyê. Esas nê tabî, Nazmîya dewa Kurosî ra ameyê, uzka ra dime ame şîyê Dewrês Îlas, hênî asto ortalixê Civrak ve Masku de, qarşîyê Altun de. Dewrês Îlas asto, zîyar asta, uzka ra ameyê qerekol, îtka ameyê îtka, waxto verên ameyê îtka. Bava Endur ma qesey kerd. Ma vake na dewe bancîme, Qizilbel ancîme. Kotî yo îtka, çik o? Ya Qizilbel o. Ya, îtka hews o nîyo ke? Îşte bimbarek tera ser bîyo. Ya. Heqa îtka de ma rê tenê qesey ke. Ma zer resîdanê nêşkîn, sağ olasın. Hala duayê bike ma rê îtka. Dua ya Cenab-ı Hak Teala can weşîye bido. Gunekar nêkero, îştixar vilê çewt meverdo. Loqmo ke dano meqbul qebul kero, qeydê defterê xo kero, xirabe rê tabî nêkero, Heqî ra doğrî ayırmış nêkero. Tamam, bes. Kilama Qizilbelî to vate. Baxire kişîyane, Golane Baxire ya. Ya. Duzgin Bava kişîyane. Pîrê Xanku kişîyane. Tozil zewk zaf. Guan uza jar çake ke fetelîya. Tamam, serbest koysun. Şiya da. Verenda amene îtka çila nêne pa, nîyo ke? Ya, daima. 18 serra bi taraf 500 sene oluyor. Ya. Sır bu işte. Namê to bira? Namê mi Riza o. Çê kam a, çê sima ra? Ma ra tornê Baba Îlaş yanî, namê kalikê mi kî Baba Îsmaîl bî, pîyê mi kî Baba Hesen o. Ya. No îta ro naye de. Îşte îta mezela kalikê ma wa, Dewrês Silemanê, Dewrês Dawudî vanê. Ya. Yaxinê yanî 500 serre esto amo îta mekan gureto. Ondan sonra kirameta xo zaf a yanî, zaf kirameta girse vejîya îta, Duzgina nat kirameta îta vejîya. Ya, hewso îtka nîyo ke? Hewso îtka. Qayt ke yenê îtka qurban loqman îtka. Bütün talib, yer, qom çik esto, yenê îta îşte, îta qurbanî sare birnenê. Ya. Îta yanî dira minete kenê, jûyo ke mirad wazeno mirad dano, jûyo ke her kes qelbê xo ra göre yanî ewk beno ci rê. Îtka vanê Qizilbelî, nîyo ke? Evet. Hewşê Qizilbelî. Hewşê Qizilbelî vanê, evet. Tayê îtka ra şîyê Tozluca, tayê na hetê Tekmanê, Vartoyê, pêro îtka ra şîyê vanê. Tabî, o ke şîyê na hetê, Terzan vanê çê Mahmud Xanî, birawo pîlo mezela dîk no îta ra. Ana mezela, ana mezela kî îta, a mezela dî ya. Ya. No birawo pîlo vanê. Ondan sonra qisimo jû şûyê ewk Tozilce. Tozilce, Aşkale Tozilce. Aşkale Tozilce, kaliko jû şûyo ewk şûyo Tizbaz. Na hetê Gêxî de. Ya. İşte çar birayî bîyêne, ayrılmış bîyêne ewk de. Tornê çikê, eke şî hetê Çayirlîye de kî estê? Hetê Çayirlîye de sonradan şî. Sonradan şî. Sonradan yani, şey, uca na Qizilbel ewk bî, dağılmış uca bî. Yani şî uca ewk bî, evet. Çê Belek filan vanê yani, çê Baba Borî. Çê Baba Borî rew ra şîyêne, pek ona ewk nêzon yê dîne ewk dîne ama na ke şîyêne dewanê yaxinê Çayirlîye Ağuşên uca vanê Qizilbel yani ewk bî şî. Terzan ra yani uca ra ayrılmış bî şî. Ya. Çê Dewres Qemerî vanê Quzveran de, î kî takma çê Baba Dil filan vanê, yani î kî ewk kerd, çê Mazra Dewrêş. Ondan sonra uza çê Mahmud Xanî aynı ewk o. Aynı. He, aynı yani. Na çê ra bî. Tabii, îta ra bîyo, kalkê xo îta ra şû yani. Ya. Na mezela Mahmud Xanî ya işte. Mahmud Xanî ya, mezela Mahmud Xanî. Birawo pîlo, he. Hala ma rê dua bike, çê vaze veng. Ma dua valla herkes. Kures ma wayîr vejî qom ma rê, qom ma. Name xo rê wayîrên bikero, jûyo ke xo rê zerre û cana veng dano, vilê çewtên de meverdo. Ma pêrê kî sixirmî şeytay bîme. Xo rê herkes heqê xo ra göre, ewkê xo ra göre ewk keno. Vanê, wexto verêne zaf loqmeyê qurban amê tika, tika. Qe gonî, qe jûya nêbî. Qe jûya nêbî, evet. Yani peynîya dîne ra kî belkî milet amo yani. Nika, he, yani zaf cewir ame. Kam ke ewk keno Qizilbel, yani Duzgina nat Qizilbel kiramete yani vejîya. Yani sona koy, Türkiye sona senê kose pêr Qizilbel zanê yani. No mileto ke na bölge ra şî pêr zanê yani. Zanê, he, yani büyük bir zattır yani. Cem, cemat de vanê sevda dîno ayrı ya. Tabii, ewkê Qizilbel ayrı o. Perda Qizilbel herkes ewk nêkeno. Buradaki yapılan hiçbir yerde yapılmamış. He. Yani ewk çê kêkê Dewrêş Usî vanê, paka xo no na ewk der a. Uza, a, uza hurîna paka, yani na duyê gulveng pêrê, gulvang pêrê yîne ra mendê yani. Çê kam to va? Çê kêkê Dewrêş Usî, ewkî. Çê kêkê Dewrêş Usî vînîyo. Ha, kêkê Dewrêş Usî vî yani. Kalikê Kalkan o. Ha, o kalikê Kalkan. O kalikê Kalkan o. Kalikê Kalkan o. Na de, bizim bu dede burada cem yapıyor. Kız, he. Ta cem keno. Çêna xo ta mal de ve venga Heq dano. Vana bo ti ça uza venga Heq dano. Düzgün Baba. Xort arevê hînîye page. Xizir aleyhisselam üç atlı geliyor. Bizim bu dedeyi na kalikê ma erzenê terkîya astore, vezeno na diyar. Ya. Na diyar çik o? Nîsanê kalikê ma o, nîsanê na kalikê ma o. Çêna xo bervena, vana bava, ti çira sona mi ta caverdana yetim? O serê sağ qolê xo de dönmüş beno, peyser qayt keno, uza nano ro, vanê so, so daha çimê to dünya ra nêbîyo. Uza nano ro, uza kalik qurç virazeno, içine zîle kunkor keno ci. No kalikê ma o. Ez şîyane Düzgün Babayî ser, mi hewnê xo dî, mi ra va tikma Qizilbelî unutma. Caê to berzo serê diyarî, dormê to gerçek û carî. Yeno mordemê saata hewarî, beno meymanê kamî. Dersa mi de xo rê biwanî, kena vilê çewtê kamî. Bîlikten vero cêro, xo rê bîlikten pêro kî vero. Allah Allah, Allah Allah. Ka Hewsê Qizilbelî, Hewsê Dewrê Silêman vanê. Tabii pî kalikê sima yê. Dede ilkin saygıyla anıyorum. Dedeye de, dedeye de teşekkür ederim. Kamer dedeye teşekkür ederim. Çok sağ olsun bizi buraya getirdiği için de. Alevi inanç yerleri. Bunda da gurur duymamız lazım. Bütün Alevi toplumu da bundan gurur duyması lazım ki el birliğiyle birbirine destek versin ki yolumuz devam etsin. Çünkü Hazreti Hüseyin'den başka kimse bize sahiplik eden kimse yok. O bakımdan tekrar herkese teşekkür ederim. Büyüklerin ellerinden öperim, dedeye saygıyla anlarım. Sağ olun. Biraz sen misin? Bira, Kemer abim, abim. Kor topal amo tiya, înatê xo bîya tiya. Qenatê xo bîya, qenatê xo kerd tiya. Dire îlac derman vîneno ama herkes, herkes. Çi keman çi ismi? Abi Kemer, çi Baba Bakır, abi mi? Ya, Baba Kemer. Ya, ez çi Kudiz dir. Von, peki roz ke vejîya venga Heq danê sima? Ya, ma ve herkes çi xo de veto keno. Roz ke vejîya venga Heq danê. Ya, herkes kendine göre veto ya, yapıyor. Bir Hak Cemal Nuri İmam Musa Kazım İmam Ali Rıza Horasan İmam Muhammed Taki'nin hazır ve hürmetlerine bağışla bizi. Bir Hak Cemal Nuri İmam Ali Naki, İmam Hasan Nul Askeri, İmam Muhammed Meyitinin hazır ve hürmetlerine bağışla bizleri ya Rabbim. Okudum 12 imam, tamam oldu 12 imam. 12 imamların darında, didarında, katarında hepimizi ayırma ya Rabbim. Dewrês Sileman vanê. No Qeregola Osmanlı devrinde, waxtê Osmanlı de, de yo Kirmancî, yo Tirkî hen keme têwr. Osmanlı devri de Dewrês Dawud vato Qaragölün ses asm zimistanê xo esto. Vato yavaş yavaş ulaşımı cawo ke raa xo yaxin a, şêrê uza yerleşmiş bê. Ya. Na kalikê ma Dewrês Sileman, Dewrês Mahmud Xan. Ay, hawa mezela dî. Efendim, Dewrês Usivê Tozulca, Dewrês Qemerê Pelegoze, pîya ame naza, ana bono kalikê bavalixê mi esto, ana niko na bono suro ke îta aseno. Ya, ya. Uza gaya xo mêlê bîyo, vato tamam cayê ma nawo. Uza no ro, tena ara şîye ra, uşte ra xeyma xo kerda ra. Çadir o suro çinê bî. Ya. 600, 700 sene önce çadır kim biliyordu, varsa da yoktu. Xeyme bîye. Ana bonanê binenû de kî Soyduzan aşiretin ağası tede mendo. Ya. Nîne ke îta ke çadira xo ke dar ra, ey vato herhal o kamcî ma ra xebersiz amo qonmişê uzayî bîyo. Xizmetçîyê xo rusno naza. Amo vato sima kamcî, na kalikê ma Dewrês Sileman linga xo ra kî özürlü bîyo. Ya. Özürlü yo. Ya. Efendim vato ez lazê Dewrês Dawudê Qeregol yanî. Xo rê ameyme îta vindenîme, qebul nêkenê, xo rê sonîme. Xizmetçîyê xo cêro ra şîyo, axa xo ra vato ke axa, yo topal o, feqîr ê. Ero kenî so vaze uza vinderê, ma rê cîran lazim o. O qalış bu qalıştır. O Soyduzan aşiretlerinin SMS'i kalktı, gitmiş, ne, çi çax bîyo vîn nêzanîme. Nêzanîme. O gündür, bugündür biz burada devam ederiz. Bu dedemiz bir. Bir de Büklü dedemiz, Büklü dede bunun amcasıdır. Ya. Efendim, Dewrês Dawud Büklü dede, Pîrê Xanku, jü kî Dewrês Musa Awge nî birayê jüvînî. Lazê Dewrês Eylasê Derîke Maskanê. Ya. Ame naza, na Qazîyanê nîyo ki, ma Qazîyanê. Ya. Qazîyanê. Na Kuresu ezbetê o estê, Useno, Alo, Mewalîyo. Alîyê mi? He, Silemano. Nika to ra vaj hewt, heşt lazê xo estê Kureşî. Ya, ya. Efendim, Uşeniz o, Mewalîz o, efendim, Gulyanê, Alîyanê, Qazîyanê, Kudanê, efendim, Silemananê, Şixanê, yani şu anda hepsini ezberde belki getirmeyebilirim. Yani bunlar hepsi de biz bu Dewrês İlyas'tan sonra geliyorlar. Dewrês İlyas'ın torunlarıdır. Biz de, bu dedemiz 1600 yıllarda, 1600 yıllarında no be Büklü Baba'yla Hak'a yürümüş bîyê. Büklü Baba'nın da tarihi efsanesi öyledir. Bu da öyledir ama ne zaman buraya gelmiş onu bile, ama nêzanîme. Ya, dewa Kuresu ra ame Dewrês İlyas işte. Dewrês İlyas ra birîyê ra, qaytê jü amo Qeregol de mendo, jü şîyo Awge de mendo, jü şîyo be Pîrê Xanku ra, cêrê Pîrê Xanku vanê, Sorax ra vanê uzay ra. Şîyo uza mendo, nî ke ame naza yerleşmiş bîyo. Na kalike ma ke îta ke kerdo şên, vanê o zamanın batınıyla, yani mileketu be nînu ra do pêro, ame hurê, yani bîyo diye. Kalike ma birayê xo ra na Mamud Xanî ya vato ke Mamud, na dot hêga awe dano. Vano sona hêga awe dana, bêla xo xo dest ra romene. Çünkü danê piro, nêvêneno, danê meleket, danê piro vajîme. Sono uza, awe hêga awe dano, o anda xo vîra keno, bêla xo gavar awe de nano ro, seke xo çarno u hete danê piro, uza kîsenê. Mamud Xanî. Cînîya Dewrês Qemerî kî ana pey de tum esto naza, werte mal de ra mal dosena, şuane mal ano ser, a kî uza zirçena tey sona, şuane nêvêneno keşî. Şuane yeno xever dano hal mesele nîya nîya, danê arê anê naza cînîya ew kî, Dewrês Qemerî, cînîya Dewrês Qemerî kî mirena ke uza, Mamud Xan ke mireno, cênîya ew kî, biray danê Dewrês Qemerî, cînîya Mamud Xanî. Danê biray hamîle bena. Ci ra layekê beno, namê mêrdê xo nana pa, Mamud Xan nana pa. Nika Varto, Xinis ra kî os oradan geliyorlar. Varto da estê, mezela Guzga estê. Ha, o lazê na Mamud Xanî yo. Nê, tornê na Mamud Xanî yo. Tornê Mamud Xanî yo. Şîyê, apê xo mesela, bavalixê xo, hani annesi evlenmiş ya. Biri Tozluca'ya yerleşmiş, biri Pelegoz'a yerleşmiş. Ora demek ki heta Varto Xinis ke ser şîye. Tekmanî. Tekman, eke şîye uza, o îne vato, pîro bê werte ma de vinde. Sona fetelîna, bê werte ma de vinde. O da orada kalmış, orada Hakk'a yürümüş yani. Mezela dey kî uza ra. Nêşîyane mezela dey kî. Anî na turbanê bînû zaf ito nêşîyane. Ma hîrê serrî na ra dime Ewropa ra amê be, biray, Varto Xoşnan de, uska mezela dey viraşte, milet arde, qurban kerde, ma şîme uska. Ya, ya. Mezela Sey Mahmud Xanî. Na çê Varto, Xinis Tekman de kî uska estê. Tozluca de estê, îno kî. Ya. Tozluca de Dewres Usiv, Dewres Qemer, nî birayê jûyînî, Dewres Sileman, Mahmud Xan. Nî çar birayê yenê naza. Ya. Sey birayê bîn zamanla tera ayrılmış benê, sonê Tozluca, Pelegoze, bu bimbarek îta maneno Dewres Sileman. Mustafa estê Tekman de, ê kî înan kî îtka ra şîyê. Ya ê kî ma ra vajîm yanlış olur da, Qazîyanê. Qazîyanê, Qizilbel. Ê kî îta ra şîyê. Çê Bava Hazirî kî îta ra şîyê. Ya. Çê Boroları tam dörtlük, dört dört to ra mevajîne. Nika waxt dewrê kalikê mi de talivê ma bî. Ya. Çê Boro. Nika to ra çê vajî, vijêr, baba, ma şîme Çayirlîye de mezela Baba Borê Pîlî. Ya. Ey ser o nîya ca viraşte, qurban ard, milet ame filan. Uska qesey kerd, va ke ma Qizilbel ame, va ke. Ey qesey kerdinê. Nika tayê kî vanê ke yok, Dewres Mursay ra birrîyê ra. Yalnız bizim bildiğimiz îta ra birrîyê ra. Efendim, hemî kî talivê, yanî çêwo pîl kalikê mi bîyo, rayverênî ame kalikê mi dest. Borolar. Kalikê to çik bîyo? Dewres Baqir. Dewres Baqir. Dewres Baqir, tornê na Dewres Sileman, qaytê Dewres Sileman to ra vajî. Ya. Dewres Alî, ê Dewres Alî çar lazê xo benê. Dewres Kakil, kalikê ma wo. Dewres Murtaza, kalikê çê Bava Dursunî yo. Ya. Dewres Mustafa, kalikê çê Dewres Tilî yo. Efendim, kekê Dewres Usivî, o kî terafa nika di teney mendê dîne ra. Ê bîn zaf o, bî zafî. Nî pêro jû ca de bî pîl, jû ca de mendê. Efendime söyleyeyim, na bimbarek, ana bovera hêga çîneno. Ya. A uza hêga çîneno. Ana hetek hêga esto, uza gêrgat esto, hêga ke çînenê uza. Qayt kenê ke hêga her teref ra yeno çîntene. Lawo vanê Dewres Sileman kiramete vete. Pêro vinderê şêr kena, astoro de qirra şûyo ro yeno cêr, erzeno terkîyê xo beno. Ke beno vejîno ha gavar ro serin, çêna xo zirçena veng dana vana bao ma ca meverde, kata sona, ça ma ca verdana, peyser ke qayt keno, bimbarek uza nano ro, vano hona destê to na dîna ra nêbo, tiya vinde, tu bê war ti, ez unca meymanê tu yane. Efendim, Hakk'a yürüdüğü zaman na bimbarek, efendim, roza hîrêne yene ke kefen na uyta ra unca çîno. Hani bu Dewres Süleyman'ın. Bunun kerametleri çok vardır ama hepsi sıraya koysak akşama kadar bitirmeyiz. Nika na keramet, ora Kuresu de esta. Kuna adir, desto kerdê tencik, goşt girîya. Qaytê lawo kerdinê, vetê şilanê, sola arsim kerdinê, qaytê sola awo kerdinê. Keramet esta. Ya. Ma nika kes înam nêbeno dîne rê. Hayır, nika tayê genc înam nêbenê. Ama yani na bimbarek, na bölgede hîrê îlu de Erzincan Beyi, Bingöl Beyi, bir de Erzurum Beyi. Hîrê tenê bey, hîrê îl dînu ra ait bîyê. Na Erzurum Beyi, Nort Beyler vanê. Eskide. Efendim, na Ağveran de maneno, Erzurum de nêmaneno. Bu taşın öbür tarafında duruyorlar. Uza manenê. Efendim, talibê ma uza lewê dey de gurînê, tabî domanê xo nêbenê. Zaf fetelno, nêbenê, vano pîro, jü mordemê de ma esto, ermiş bir insandır. Berme lewê dey reyê ki, ya ki î biyarme naza. Vano doxtor o, vano xayır. Ma vano lo mi cayê doxtorî nêverdê, doman nêbenê. Vato ti ke î biyarê, beno ke mirada xo ra ermiş bena. Xismetçîyanê xo rusno, vano şêrê mi rê bijêrê biyarê. Yeno naza bimbarek vano lawo mi berê bulaşmışê dey mekerê. Ne gerek var? Vano pîro zaf rind o, zaf merametlî yo. Evet, beg o, axa o ama merametlî yo. Vato ez nînane, vato ti ke nêrê dano ma ro, vano sima jûr kenê, nêşîyo nîyardo. Urzeno ra bimbarek, talvanê xo nêskireno, pîya sonê Ağveran. Sonê Ağveran, kunê wertê dewe, tabî dewe xevere dana begî, beg ver ve ci yeno. Ver ve ci yeno, beno zerre. Zerre de ke nîseno ro, vano mi rê jû sae bîya. Sae ano, sae keno pak. Qufikana sae dano dey, vano ney astora xo de, astor ra tay nêbeno. Ya. Ke vano astora xo de, astora to ra tay beno, beg şaşirmiş beno. Ya. Ya, nu astora mi ra tay nêbeno diye. Koyta zano. Ya, sae keno lete dano ci, leto jî vano ti buro, jî xanima to buro. Domanê to ke bî name ez non pira. Tabii coşa geliyor şeyi. Ağa seviniyor, öpüyor, eline geliyor. Zamanla astora xo kî tay ana, efendim, cenga xo kî domano ana, Erzincan Beyî ile be Bingöl Beyî, Elayî Beyî vanê, Bingöl Bey, Erzinganî Pun Ağası vanê. İsim olarak da bilmiyorum. Ney pêşîne ke Nort Bey'in evladı olmuş, göz aydın, sonra vanê çimê to roşt benê diye. Sonê vano name layik to çi no pa, vato mi name pa nêno. Pîrê de mi esto, o name nano pira, o yeno. Ya vato pîrê to ma ra zor o. Vato evet, sima ra zor o. Mi dey ra pîr vato. Name nêzano, pîr za vanê. O arada bimbarek heqvê xo harmî ser o kuyno zerre. Kuyno zerre, ağay mağay kî uza rê. Tabi kuyno zerre, Nort Bey cêno zerrê xo, acaba namê xo nano pa, yê mi nano pa diye. Vano namê lazê to Dewrîş Beg o. Dewrêşê namê xo nano pa, Beyîn namê dey nano pa. Orada o Nort Beyler kapandı. Şimdi Devriş Beyler var. Bu Tercan, Mercan yörelerinde, Erzurum'da, başka yerlerde çoğalmışlar. Hatta bir iki sene önce bir iki kişi gelmişler burada. Vato kalikê ma o, ma vato arê mi, se beno vanê kalikê ma o. Ya. Hani, efendime söyleyeyim, bir mübareki diyor ki benim domanê mi ke bî, Erzurum, hata Erzurum yê min o. Çand dew wazena to ser o tapî keno. Vano, xayr, ez nêwazon. Domanê xo beno, astor ano, keno aspar, roze beno, di roj beno fetelne, vano begom boşina mefetelne. Ez towa nêcîyonon, nêwazon. O gome cîyon, îtay rê vano. Ya. O gome de vano, gome ke cên ez to ra îzar cîyon. Yanî o kên keno ke îzar medo, bêro dewe bijêro. Dewe bijêro, vano o xo ez daha rajîyane ke heqa keş hetê mi ra mêro. Îzara xo çi birna, vano jû resen, jû bize de qawurmalixe. De vano ti nîna nêwazena. Waxtê qawurmalix de biza to bi resenê to ra cênon uza. Efendim, tabi sonbahar geliyor, kavurmalık geçiyle resen cêno beno uza, beno uza, resen erzenê aldanê cilu ser, bizê kenê werte malî. Beno sundek nîseno ro, tabi yatma zamanları geldiği zaman waxto ke rakuyê. Vano cayê ma biyara, cayîranê xo ra qismê çe, cayê ma biyar rafî, cayîrî sona çevir ken rak, ejdar cilu ser o, aldan ser o. Balmiş bena uza ginena waro. A bîne sona, ay ki unca balmiş bena ginena waro. Tene vano qa nîyo, no vano beg vano nê lola. Urze nîne rê se bî? Urzêne ra ke ejdar cilu ser o. Vano no îşê pîr o, şêrê mi rê biyarê. Pese o mordem o axve ra na rusnenê îta, îta ra na kalikê ma benê uza. Çîyo kuno çêvera ke resen ho cilu ser o. Yo vano kuyo ma, vano malî qir kerdo vergî. Sono çêverê gomî keno ra ke mal pêro nîsor keno. Vano bego, unca cêreno ver pîro se kena, bê ma heqa, ez heqa to toy dîne, ez rehet nêkon. Vano yox, o gome, o gome. Vano to ra îcarêk nêcên de, so uza vinde. O qalış, bu qalış ta 600 yıllarında Hakk'a yürümüş burada. Bu namı mübarek. Von Qizilbelo, îtka kotî yo? Ya Qizilbelo. Îtka na mezel? Ya mezelê Qizilbelî, Uso Zoreno. Ya. Mezelê kamî karî? Kalikê mi tîya ro, pîyê mi tîya ro, apê mi tîya ro, pêro mezelê ma yê. Namê dîn çik o? Bava Dursun o, bava, kalikê mi namê xo Bava Dursun o, apê mi Bava Dursun o, pîyê mi Bava Kalî yo. Ya. Ma Bava Elî yo. Çê Bava Dilîn pêrune tîya rê, tayîne nas kon, tayîne nas nêkon. Tayîne nas nêkon. Namê pîyê to çik o? Bava Kalî yo. Bava Kalî, talib o kot bî? Talibê xo, vallahi talibanê dînû fazla nêzanon. Bê xo bî. Bê xo bî. Talibî, yanî talibên fazla nêzanon. Ama îyê ke zanon yanî, tarix ma bê xo bîye. Peki Rozê Xizir sima se kenê? Rozê Xizir, mîyaz pozeyme, qurbanû keyme, rozû cênme. He. Ya baba, fazla me. Peki roz ke vejîya veng Heq danê sima? Veng danîme. Kot be tenge veng dame, hîratî de veng nêdanîme, ma tenge de kunca o bêro comerdî. He. Peki sima verende roza ponsemîye sanê yenî tevera zerra çilê nênê pa? Nênê pa. Çilê verê jar de nêne pa, verê teverko de nêne pa. Virende îtîqato verên kotî yo, nika kotî yo. Ma ewk nîyo xo uca o bêro cemerdî, qaya qusirê ma mekir. Amê baqil kam bî verende en zaf kerametlî, layî girêdê? Ma nê bilîm, kalik û malikan de bas kerê. Anê, anê. Anê. Pîrikî. Pîrik. Ya. Pîrik, pîrika mi. Layî girêdê, kamcî kerameta zaf? Pîrika mi bîye, kalikê mi bî. Namo çik bî pîrika to? Dursun bî. Namê pîrika mi kî Emîna bîye. Emîna, ya. He. Cenî verên, ana verên, namo çik bî? Ê verên, vala, în tay fazla nêzon. He. Înî nêzon. Na mezela kamê way? Na mezela kalikê mi, Bava Kalî yo, Bava Kalî hetê Fîyeme der o. 1959 de amo kiştene. O Bava Kalî yo ke amo kiştene, uyo, nîyo? Evet, uyo, kalikê mi o, pîyê min o. Na kî mezela pîyê min a. Ya, namê dî çik bî? Namê dî Ali Rıza Durmuş. Ali Rıza Durmuş. Na kî mezela pîrika min a. Ya. Na Bava Kalî, înam ke Fîyeme de, Qeregol de. He, Fîyeme de, he. Qeremusan de amo kiştene. Çi? Qeremusan, Fîyeme de. Qeremusan de. Xatala şîne nîseno ro. Şîyo Fîyeme ra, şey, Qeremusan ra îşçî bîya ro. Uza tire pusu qurmis kerdo, kişto kalikê mi, 42 ser de bîyo kalikê mi. Baqil bîyo, xurt bîyo. Zaf xurt bîyo. Kalikê mi jê Deniz Gezmiş bîyo. Zaf, her kes tira zaf hes kerde. Zaf mordemo xurt bîyo. Keş ra tersê xo çinê bîyo. He. Baqil bîyo, her kesî öncü bîyo, her kesî rê okul viraşte, milet zor ra berdo okul. Keş domanê xo okul nêdê, kalikê mi de wendêne. Pêro nika bîyê muhendîs, bîyê avûkat, pêro kalikê mi rê zaf memnun mende ke Bava Kalî ma daîme wendêne. Jû ke de pêro şî ardo were? Jû ke, evet, kalikê mi zaf önder bîyo yanî. Wertê toplum de cayê xo zaf axir bîyo. Onun için heşt tenîk domanê xo bîye, domanê xo na zaf qij bîye, eke kalikê mi amo kiştene, pîyê mi 14 serre bîyo. Ya. Pîyê mi ortaokul de wendêne, kalikê mi amo kiştene, pîyê mi îşte okul ra vejîyo, qe biranê xo kerdo. Ora dime kî îşte serrê xo kerdê pîl, kuto mahkeme. Mahkeme kalikê mi hên îşte. Ya, Bava Kalî, lacê Bava Kalî jû kek nam ke Fîyeme de waxt de muxtarîn kerdê. He, he, muxtar o, apê min o. Nas kon, namê dî? Apê min o. Namê dî çik? Ali Heyder. Ali Heyder, ya. He, he. Fîyeme de muxtarîn kerdê. He, he, apê mi uza di-hîrê dönem muxtarîn kerde. Apê min o jû kî îşte mêrdê na naçika min o kî Xatala şî nika bon viraştê. Ya. 88 ra îşte ma dewe ra vejîyayîme, ma şîme Îstanbul. Tayêk dewe de mendî, tayê xunca peyser amey. Ma uza mendîme, ez nika Anqara de nîson ro. Amnan, amnan yenê dewe? Amnan yeme, yeme zîyaret keme, yeme qurbana xo sare birneme, yeme çilanê xo name pira. Yê sima? Vaze. Ya. Ma waya jûn me. Ma waya jûn me. Evet. Ti torna Bava Kalî ya? Ha, torna Bava Kalî ya, ha. Ya. Kilamê îşterik vanê? Ha, Bava Hesen. Ha, Bava Hesen vano, evet, Bava Hesen vano. Bava Kalî xurt bîyo vanê, baqil bîyo. Evet. Evet, savcı kardo ya ki, yani çift yürekliymiş. Qelbê xo çift yürekli. Otopsî ke kerdo. Evet, ha, aynen. Otopsî ke kerdo, vato no, yani ters nî de çinê bîyo, zaf çift yürekli bîyo. Ya. Çand saetî gewik mendo ama nêterso, keşe nêterso çünkü. Dirvetin hên yaralı mendo, nîyo? He, dirvetin mendo, xeylê mendo. Îşte dewe dûr bîya. Hata ke milet şîyo ser ke hîrê qurşun ginê pirê. Nika di Bava Kalî estê, jû ke Çix de mendo Gelîye de. O bîn kişto. He, he, jû kalikê min o, yo ke Çix de mendo, xalê min o. Peki, vono cayê sima, pî û kalikanê sima cem cemat girêdê, venga Heq do, şîyê talivo, raye ramita. Nika halê ma se ano? Cem evi de cem girêdanê, misayîş çin o, kewra çin o, îtîqat çin o. Doğru. Pîrê kes nêsono dew, pîr nêsono. Doğru vana, evet, evet. Yani nîya rind nîyo bence yani. Keşke bibîne tena rind bî. Jê verên bî. Jê verên bî, tabii. Evet. Îtîqat bîyo. Verende mesela herkes îtîqat bîyo, önder bîyê, na kalikê mi Bava Dursun o pîl. Îşte herkes mesela amene uza cem girêdene, çê kalikê mi de cem girêdene. Pîrika mi xunca hênî, yani jûrê ke hewne bidîyêne, hewn vejîyêne, jûrê ke la girêdene, jûrê ke dest pira kerdêne, o bîyêne wes. Dewa jû ke bibîyêne ardene eştêne Qizilbel, a dewa amenê dîyane. Nika înanç tenê bîbî. Na Qizilbel çand xaneyî? Xaney, xaney tam ez kî nêzon. Verende çand xaneyî bî? Natika mi zana, natika verende çand xaney bî? Ponc, ponc. Ponc, ponc, ha. Nika bağlı Qirdim îna. He, Qirdim ra bağlı. Bağlı Qirdim ya. Dona to vana? Nê, to ana, çok teşekkürler. Sağ ol. Anam başta taç imiş, vano qayt gasa. Ha, na pîrika min a. Ya. Na xanima Bava Kalî ya. Na xanima Bava Kalî ya. Von na xanima Bava Kalî ya, namo çik o way? Fecire, Fecire Durmuş. Fecire nîyo ki, zana ma se vatene cira? En vatene, vatene, Fecire unca vatene. Xanima Bava Kalî. Ha, ki 208 de şîya heqîya o. Aha, evet, 208 de. A çêna Bava, a çêna kam bîya? Na Pilemorîye ra wa. Ço torna apî ra wa. He, ti torna apî ra nîyo ki? Evet. Ay xanima Bava Kalî ya, mezela de. Ay mezela ke Bava Kalî ya, ke Qeregol de amo kiştene Bava Kalî, mezela Qeremus de amo kiştene Bava Kalî ya. Hani yê Bava Hesen, bê Bava Dursunî ya qayt ke. Bava Dursunî pîl. Ya, Bava Dursunî pîl ya. Îtka pir mezelê dina, ne, yê kul. Mezela pîyê min a. Ya. Bava Kalî yo pîl, Ali Rıza. Ya. Ali Rıza Durmuş. Ya. No kî vana na kî yê Bava Kalî, lacê Bava Kalî Ali Rıza Durmuş. O kî 2014 de şîyo heqîya o. Werte nur de bimanê, roşt de bimanê, tîz de bimanê. Ti Qirdim ra wa? Qirdim ra wa, evet. Qirdim çand xan o? Qirdim 27 mezrê yani. 27 mezrê. 27 mezrê, evet. Ya. Na Qizilbelîk bağlı yê Qirdim yo. Evet, Qirdim ya, mezrê xo ayrı ayrı yani, muhtarlık jû yo. Qizilbelî, Buvike, Qelozga serene, binene, Hesetu, Bostortiya serene, binene, Gaşta serene, binene. Ne bileyim, Buvike, Gome Muhtarî, Mirava, pêro jû muhtarlık. Çaviye, Qubul, Yeniköy'e. Hep muhtarlık jû yani. Ora dot de Bungulî, Yedisuye, Çermik. Yo, Yedisuye, bağlı. Ora dot, sima ra dot, Qirdim ra dot. Ya, o zaman kert Qizilbela o het bağlı Bingöl, na het Pilemurî yo. Ya. Na kert Qizilbela. Yani von Qirdim na het dewa Pilemurî en pêna. En pêna ya. Ya. Pilemurî dûr ya. O heto cêren hetê Tercanî, o heto pênikî, o hetî kî hetê Çermo. Ya, sinir der o yani. Sinir der o ya. Heto jî Tercan, heto jî Tercan, heto jî Çermo, heto jî Tunceli işte böyle. Aynı sonra. Bono peki 1994 de înam ki Qirdim bî tal? 94 de o hukmat vesna, askerî vete, Bolu Tugay ame vesna. Ya. Bî tal, millet göç etti gitti. Ta şî İstanbul, şî Bursa, Konya, Erzingan, millet dağılmış bî ya. Çil yavrusu gibi dağılmış bî. Ora dime rina peyser ame, herê ame. Ma 94 de ez, laz Baba Hacî, o ke jû, ez jû laz apê mi, bira ma dökeri seni ya, ma ameyme, ilk girişinden yani. Ya, ameyme. Şimdi karakola ma izin gurete, ma ameyme. Yo, de kamcî aşîre estê? Qerebalixî na? Ma Heyder, Heyder estê, Kuresu estê, Bêxo estê, Masko estê, Yipko estê, Kiloşe bî, her aşîre bî yani. Avdelu, Avdelu çinê bî. Bamasuru? Bamasur çinê bî, Kuresu ra Qizilbel estê, Kuresu. Tabii, tabii, ya. Qirdim cayê mal gayî vanê. Ya, o ca mal gayî ya. Malik. Ya, weyî kerdane yani, zaf rind o. Ya, o Qirdim eskide zaf rind be. Çi Boda Meydanî bütün run tura Qirdim roşî birinci bî yani. Qirdim geçisi, peyniri, çökeliki, yağı meşhurdu yani. Meşhur bî ya. Meşhur be. Peki, wes war be. Ma sağ ol, tu wes war be, tu wes be, sağ ol. İşte durum öyle işte. Ya Mercan de asker arê amena aviran de qoax de kerd pêya, qol uca Hesetan vêca ko jû ke heta qoax ra vêca ko gor. Amî bütün mesela ware ma vêsnay. Eke ame dew millet ke çê nêbena, Erzingan de bîyane. Millet pêro işte teverî na bon her çî ma vêsnay yani. Ambarî vêsnay, nun vêsnay, her çî vêsnay, qatix vêsnay, bir şey vêsnay yani. Zor millet xiresta ra. Mêsê ma vêsnay. Öyle çok hakaret oldu yani. Fêmey o zaman zaf bîye tal. Fêmey, talê fêmey nêvêsê. Qirdim vêsa, ora şi Hakkustun vêsa, ya tifnê gire, o heturên şi. Çê kam vanê şi? Çê Bava Îlaç vanê. Zira. Ya. Piyê to wena wes o? Piyê mi merdo, maa mi merda. Bava Îlaço bîn esto? Bava Îlaço bînî ki Erzingan der o, nêwes o. Ya, yaşlı yo da. Ya, yaşlamış da. Tika fitila mo piyê to yena to rê? Yeno mi vîr mezela piyê mi na tîya ra. Mezela piyê mi na tîya ra, maa mi xas xas der a. Erzingan der a. Ya. Her cî ca der işte. Sima pêro mordemê jû. Gencê ma şî pêro. Birayê mi genc şî. Di ten pîya genc şî. Merdî. Cû Îstanbul de da ve uca mezel arde tîya. He, arde tîya. Apê mi merd, ganîyo sipe vanê. O ci ra vetarina o tîya ro. Ma nêwazeme meyîtê ma hîn dûr vinde. Bêro, bêro jû ca. Rozê Xizirî sima se kenê bon? Rozê Xizirî de. Rozê Xizirî xo rê, rozê cemê xo rê minete keme. Some serê bonî, Qurbane keme, mîyaz, çî. Minete. Ya. Ma saxê tîyayîme, çiqa ke some uca yeme tîya. Ma tîya xo vîra nêkeme. Çike bizim toprak. Jiyar esta. Evet. Aha, heyo. Heyo. Jiyara Qizilbel. Mezelê mi esto. Mezel ya. He. Mezelê pîrkê mi esto. Kalikê mi esto. Bava Kalî yo. Bava Kalî. He, heya. Bava Kalî, kalikê tu yo? Heya. Di tenî Bava Kalî estê. Zukek ame kiştene, zukek çix de şîyo Heqîya o. Uyo ke ame kiştene kalikê tu yo. Heya. O kalikê tu yo. Heya. Ama Bava Kalî zaf xurt bîyo, zaf aqil bîyo. Heya, în. Îno ya. Zaf xurt o. Doğru mu? Namê to? Yağmur. Yağmur. Şiliye, baran. Sen Ahmet'e okula gidiyor musun? Evet. Beğendin mi buraları? Evet. En çok nereyi beğendin? Burayı. Burayı mı beğendin? Bu yukarıdaki mezarlar çok eski, üstünde resimler var. Evet. Ez Erzungu ra yon. Ya. He, îta ra Qizilbel de cem esto. He, Qizilbel de îta ra sima rê selam rusnon. Baba İlyas Ulucan, Cevahir Ulucan, Dursun İnce'nin buradan selamlarımı gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum onların. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Eyvallah. Ne, pîrê sima yê, kamî? Pîrê sima yê. Pîrê ma Kemax ra yenê. Yalnız ma devamlı ez îta hewn vênon. Ez a serre ez amum qurbanê xo sare birna, parî ke ma hewn dî. Ma loqme ard xo îta dağıtmış kerd. Înancê mi Dewrê Silemanê Qizilbelî kesî destê ver nêkero. Allah Allah. Ti Fême ra? Ez Fême ra, Îstanbul ra yon. Tornê Bava Kalî. Tornê Bava Kalî yanî. Pîyê to înamî ke Fême de muxtarên kerde. Muxtar bî. Namê pîyê to? Namê mi Alî, namê pîyê mi Alî Heyder o. Alî Heyder o. He, ya. Ma Fême de nîseno ro? Ney, ma Îstanbul de nîseno. Verênde Fême de nîseno ro, nika Îstanbul, 30 serra Îstanbul de nîseno ro. Ya. He. Ma şîme cor, mezela Bava Kalî ante. Bava Kalî. Kalikê mi Bava Kalî. Çiçax ame kiştene, 60 kaç dedi? 49. Bava Kalî 49 ame kiştene. 49, he. Bava Kalî 49 de ame kiştene. Ya. Domano astê, torno astê. Jû Bava Kalî bîn astê, o kî 67 de hetê, na hetê kuto çix. He, tamam, lazim. İlk zaman, he. Ma nîno ma, ama zanon ya, lazim. Bu mordem ma yanî, lazim xal Bava Kalî, lazim xal. Ka Hewsê Dewrê Silêmanî esto. Pêro Kuresanê, mordemî jûbînî. Ma pêro mordemî jûbînî, he. He. Doğru. Doğru. Kalikê ma, kalikê ma pîl. Kalikê sima. He. Doğru mu? Dayê, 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 bêkesa mi mayê. Dayê, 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 bêkesa mi mayê. Felek qêmîş bîyo, goşîya herdê şayî. Dayê, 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 bêkesa mi mayê, felek qêmîş bîyo, goşîya herdê şayî. Şîya herdê şayî. Dersim pers kena, welata mevqîya. Dayê qesey bike, çira miradîya. Dayê, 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 bêkesa mi mayê. Lazê mi Heso, ti çi pers kena, tepîya vêsanîya. Lazê mi Heso, ti çi pers kena, tepîya vêsanîya. Keş aqibetîya xo nêdîya, keşî aqibetîya xo nêdîya. Dayê, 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 bêkesa mi mayê, felek qêmîş bîyo, şîya herdê şayê. Qizilbel derme, namê to çik o ana? Elîfa. Elîfa, ya. Çêna kamî ya? Namê kalik, namê maye çik o? Namê maa mi Emîne wa. Namê pîyê mi Dursun o. Namê kalikî? Sileman o. Qesey bike. Heqa îtkay de qesey bike. Heqa dewe de qesey bike. Heqa na verenon de qesey bike. Ma yê verenî rind bî, na peynî kî ay rind nîyane. Kes keşî nêseno. Miradî sê tu zon. Verenî rind bî. Ma pêro virana ma têvile ra bîyê, çênekî, layikî. Verende loqmeyê nîyazî qurban zaf amenê. Qom qedîm amenê. Ya. Baba, venga Heq denê, roze Xizir de zewna venga Heq denê. He. Çitur cemê verên senên bî, ma ra qesey bike tenê. Cemê verên zaf rind bî, tu zon. Bava o venga Heq dêne. Loqmey amêne, qurbanî kerdêne. Nêyê ke misayîb o çinê bî guretêne cem? He? Va nêyê ke misayîb o çinê bî guretêne cem? Pêro ke amêne. Misayîb miradî şî mêrê, îyê ke çetinê mêrê, î bînî amêne. Ê nêguretêne cem, nîyo ke, yê ke jumîna miradî şî. Ya. Ê nêguretêne, hatan ke were nîyamey cem nêguretêne. Ya. Kerdêne ha, îşte ardêne werey. Bon, na pîrkanê sima de, pîrkanê pîlû de kamî sola arsim kerdêne, kamî layî girêdêne? Kes girêdêne? Ma kes waxtê ma de girê nêdêne. Waxto verên na? Ma verên, tu zon bo. Nesna. Doman vetêne şilane? Eya. Çira vetêne şilane? Vatêne, nêwes mebê. Yanî kul ris mecerê. Namê to çik o? Namê mi Çiçek a. Çêna kamî ya? Çêna Baba Dursun yanî. Ya. Sot ke roz ke vecîya wişte ra se kena? Hata sande verende, waxtê verende. Waxto verende roz ke vecîya vera ci vindeme, berveme, kelê xo birneme, duayî keme, domananê xo rê, xo rê. Ha. Ro wiştene ra, herey wiştene ra. Ro wurzeme. Çi kar kerdêne, qesey bike. Ma çi kar bikerîme? Şîyêne mal, şîyêne selxî, pîl bîme, karê çêyî kerdêne. Nika şîme çêyanê sarî kî unca wurzeme ra, xo rê estê, mal esto, unca kelê xo birneme, unca îbadetê xo keme. Heq ra aseno ke. Ha. Verende elektrik çinê bî, awa zerre çinê bî, zor bî. Awa çinê bîye. Kincî dest ra şitêne, rowar kerdêne, qesey. Kincî dest ra şitêne, şîyêne dere ra çakila awa ardêne, mal zerre de awa dêne. Zaf hêşirên bîye. Hêşirên zaf, feqirên bîye zaf. Feqirên bîye. Çila nîyêne pa, lambe nîyêne pa, nika her çî kî hazir o. Ha. Kincî pul kerdêne to? Kincî pul kerdêne, wele ke nêkerdêne. Kalîk qazax dest ra. Puçikî viraştêne. Salî riştêne, salî kerdêne pay miletî ya. Ya. Yaşlîyanê ma. Çi potêne? Waxto verêna sima çi potêne? Çi potêne? Şîr potêne, keska potêne, xasile potêne, bijeke sare birnêne, mal sare birnêne, kerdêne saz qarmê şî, her çî kî bî. Bizika tawa potêne? Bizika tawa potêne, wele ke nêpotêne. Qeyxane, xasile, keska. Potêne, hayzo siten potêne. Hêrî çit potêne, hêrî? Hêrî rê kî awa girênêne, eştêne ser têvdêne. Awa girênêne, girênêne, ora dime tenê sol eştêne ci, hard eştêne ci. Sol eştêne ci, têvdêne. Hard eştêne ci, yavaş yavaş. Ya, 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 yavaş yavaş eştêne ci, îşte potêne. Ya, heq o. Têvdêne ya do ya ron kerdêne. Ron kerdêne ci, virende, ora dime do kerdêne ci. Peki, vano, sanê ponsemî çile nêne pa? Ma çilê xo nêne pa, bonê xo gez kerdêne, atika bîme ke ha. Çê pîyê min o tîya. Ma bonê xo gez kerdêne, adirê xo kerdêne we, kurşîyê xo nêne ro, çilê xo nêne pa, kelê xo birnêne, Xizir sayîd bo ke hîn bî. Ha, ma ama ma ra hîn vatêne, dakila mi. Ma Qizilbel der me, Qizilbel de lê ma de Deniz bira esto, Deniz bira tornê Baba Kalî yo. Valla asistanlık keno, Rıza'yı asistanlık keno. Asistanlık yapıyorsun, geziyorsun, bizimle rehberlik yapıyorsun. Evet. He. Burası dedelerin mekanı, yeri. Evet, dedelerimizin mekanı. Güzel mi Qizilbel? Evet, güzel. İstanbul'dan daha güzel havası, suyu, evet, insanı. Doğru diyorsun. Bir el salla kameraya. He. He. Rıza kamera çekiyor. Qizilbel de, Dewrê Silêman vanê. İşte, Valla Rıza'da biz çok yoruluyoruz. Ben söyleyeyim. Ma zaf qefelîme. Rıza pê kamera tabii. Kamera anceno, montaj keno. Rıza, îtka. Kızılbel'deyiz. Evet. İşte dağların orada, rakım bilmiyorum, yüksek rakımı. Çok yüksek. Öyle işte. Beğendin mi? Buradaki insanlar hepsi Kureşanlı. Vallahi iyi insanlar ya. Evet. Çok güzel. Buraya ilk kez geliyoruz Kızılbel'e. Ali Kızılbel var. Tanıyor musun? Ali Kızılbel var Almanya'da. Selamlarımızı gönderiyoruz. Saz çalıyor. Kardeşi, eşi, abisi, Baba Rıza, Baba Hesen. Buradan selam söylüyoruz bütün Kızılbellilere, bütün nêyê ke ma seyr kenê, pêrine rê, qurbetlere, pêrine rê selam, hurmet rusnîme.